Auladi l'Komori, auladi l'Komori, nde shama sha hima. Waangalizi watukufu wa MTV Kasm, ngarimbushiriyani usiku mwema wa kheri ni pvanu ikao ndo mlio. Djeli rawamwambiani harumwa ye mipango yapvira, ngarendao na utafiti mbapvi ye tarehi yahe zama zahatru za twarabu ne uhususia wa shihatru wa shikomori. No usiku wa leo rihundru na bahati ya wonana ne mwananyasi ikao nyi humdjua, hau wanazidjana leo waishia nedji, hau waishia madjimbo yahe, sha kwadjaka mrambwa ze sura. Apvo nge ngatsunde no hadisi na sine mwana mshe hatru pvanu ikao ngamzingaro le dzina rantsu mwambiani lo, sha mdjua ndani ya urinika mna mfuradi wa djimbo itsailo ikao wendji wahanyu nyi uliheza, lambwao Ntsina. Tsina, mimi sina, nimwandzao raha naye, sina, mimi sina, edjo kahumshinda yeye. Wadjibu mwelewe taradudi tsikaye, nyi mwahima ha utunda eza hangu naye. Wadjibu mwelewe taradudi tsikaye, nyi mwahima ha utunda eza hangu naye. Nyi mwahima ha utunda eza hangu naye. Mdjuwe ukao hangu kabu itsondaye, sina, mimi sina, nimwandzao raha naye, yeye, sina, mimi sina, edjo kahumshinda yeye. Waangalizi watukufu, ngamina furaha ya umwambiani ka ngasi pvwadzima ne mwana mshe hatru, Thamra Mohamed, ikao ngudjo enda na udjeleza hata mumrambuwe dzina lahe namna lapangiha ne asuli yahahe, hata riwasuli namna ikao ndo yawasuli harumwa ishama sha Auladi l'Komori. Mwanama Thamra, habari za leo? Ndjema, alhamdulillah. Ehe. Itwanza wananyasi ikao ndo warudunga mpango unu, washinde wahurambuwe, kawe Thamra, au kamwe kaushe sauti, mwanama sauti yatsanganya lugha zindji. Mi Thamra, mi mzaliwa wa Zanzibar. Tsidja Ngazidja mtiti, tsisomea pvanu Mission Catholique, hata tsidja rirengwa stage, tsifanya hazi Radio Comores. Hata tsidja tsipasha tsendzangu Zanzibar pvapvo, tsende tsilolwa, tsizaya, nge tsika uredjei pvanu. Alhamdulillahi, shukran. Sha o utiti wahangu pia ntsopvitsa pvanu, ba yapvo ndo nakahandisa, hindri, sha tsandisa ho likoli. Isha mtowani Zanzibar kudja pvanu? Izo ndrongoo za siasa, izo tsi zahangu. Beshelea ulo nilo? Beshelea nlo nilo tu ka mbaba hangu warengwa wa hindrini, aka wandru wa siasa. Aka komiseri mhuu wa polisi. Après wakati wahe Mwarabu yakaya mfalme Said Khalifa, hafanywa coup d'État ni Karume, iyo ndiyo nisheleao. Après mi wishiya wandru heli wakohamba, parce que tsika mtiti swafi, wo udja hunu. Halafu mbaba hangu wadja waparisiwa warengwa. Warengwa waka ho Magobani, sa ila ari Mfarantsa. Parce que Mfarantsa wekatsi hunu rangu dapva hau hindrini sha rangu hale. Wakaurenga wo wandru wa Komori wakahula. Mana wakawambwa ka lazima warowe, ngodjuwa Mkomori kange pvahanu. Haizo, hapveha meli, ridja ripvahiziwa pia. Haini Mswahili ulo hunu, mdjuwao. Ntsuvumbua wandru madzina, sha wo unyi ngwadjidjuwao. Pia ripvahiziwa harumwa emeli iyo, ridja pvanu. Haizo haini yakana nduzahe. Wandru wa récupérer wandru wahao. Ridja, alhamdulillahi, ngarieshio ha ondro, ha usalama, ngasi pvanu. Halafu pvanu Ngazidja ye aswili? Aswili mimi tsi Mngazidja swafi. Mimi mbaba hangu yanilela nde Mngazidja. Sha mdzadze hangu mwaiho Zanzibar, mbaba hangu mwaiho. Elewa sha mi ndjao na mbaba hangu, mbaba hangu nde wakati iyo hindrini. Wa haulwawa wakati wahe ezi izo, waelewa. Haizo mimi ndjamwona sha tsilelwa ni mbaba hangu woyi. Woyi nde yanika Samra Mohamed, parce que hanirenge rangu mtiti. Yanilela hata na hadja pvanu, tsidja, alhamdulillah. Rihundru ze famille zahe, si ukapvatsi madasina, wa Hantsambu, Ntsudjini, wendini. Halafu wakati wahadja pvanu wa mnaidjana, hwende harumwa likoli, ikao nde ya ka likoli ya shizungu ka pvanu, yo Mission Catholique. Udja pvanu ye likoli na rikaribe kwa Bande Samlini, uko marehemu fundi Yahaya. Fundi Yahaya Saidi Ameseba Mkandzile. Ehe, wode yatrende yarisomesa handani. Baanda Samlini, waka pvahulwa haka iho, na ina mdrumshe wahe Nemati. Wao ndo watrende warisomesa handani, après mamangu akawona ukaya hula tsi mahala ya sisi wenshi, rika watiti na mahala hudziro na hindrini, nde radja zatru hunu Moroni. Hunu hudja, ridja ritiwa likoli Mission Catholique. Halafu hudja hunu Moroni mkao kantsi nda? Ewa, ritrende randzi rikantsi Zilimadju. Zilimadju ha Adoko. Ula rifanya boxe? Kapitana Adoko. Halafu tsena nge rikaudja zatru ha mdjomba hangu bwana Abudu. Nge sa ila ridje rihule ze place haina mdru ya hindri. Halafu wo mdji waho harumwa ye école Mission Catholique, hukao yenshi namnadje, yapvo ngwakantsi apvo namnadje? Haini fin d'année, rikao, haini wandru wakao djiorganiser, ka sisi ngari zinao djau, wala ngazinao djau, wala ngarifanyao djau, théâtre, sa ila ya uhindrini, ushenkeza wandru. Bahi, après, sisi ho klasini hatru, nde radjitolea ma volontaire, uko yapvo rika ritsindzi na sare, wanawashe magauni ya risonyo, halafu ridja rikao heza. Halafu mwezi wo ukantsi namnadje? Mwezi wo. Amuono ke ngoni uziso ndrongo zindji. O mwezi wo uka namna. Ndele djimbo ika ngoleshe. Sa ila nde mana niwambia le djimbo radja rakauheza yapvo, riheza ze ndjema ziridjilia, marahaba, emihono mili riziweshea. Ze ndjema ziridjilia, marahaba, emihono mili riziweshea. Eni urandzo sitsorwambia, nge uridunge tsi ndizo sendzia. Sontsi ritsohima sisi wanazioni, Mission Catholique furaha daima. Sha ilo le djimbo sisi riheza likoli, sha ilo lika lifanyiwa la mndru spécial yakaulolwa, welewa, après hahezisiwa le djimbo. Aha. Baada kuandiso heza pvala, yidja dje hata wakautsengelea e shama sha Auladil Komori, wakati ikao wamfikiri o, wakati uwo ngapvo wakazi wa Zanzibar wakana shama shahao pvanu ntsi dju. Mana ndji matsudunga sha Zanzibar, sha wenda harumwa Auladil Komori, e ndi dje hata wasumu shama sha Auladil Komori. Waswili harumwa shama sha Auladil Komori, tsidungu babangu bwana Abudu, mbaba hangu, welewa, haya, Nasor Swale, una mrehemu, welewa, wao ndo wandru wakauhindrini e shama sha Auladil Komori, sha idja ha ndrongo. Idja ha ndrongo parti blanc na vert. Blanc yahao Auladil Komori, vert yahao Asimimo. Haizo idja ngono harumwa zama lazima pvuka mashindano, tsayala uka si djau, si djau. idja wandru wadja wakaufanya carnaval. Carnaval iyo, le djingo, marehemu Nasoro yaliheza yapvo haheza vedette. Uko bese ola vedette tsola mtsanganyo, mwana Tipati. Mwana Tipati. Ola bese hazalwa siku iyo yahe vedette. Ikaya ndrongo za djioni. E vedette ivaziwa djau djau, welewa, halafu wandru wa, haini mndru ola djidéguisé, ola djau, wala djau, welewa. Le djimbo la vedette likauheziwa, le vedette ola yazalwa mwana wa Tipati. Wandru utsompara vedette. Ledjimbo lilo lirenge succès halisi, welewa. Mana likawonesa ye masiwa, likawonesa heli yo mwendo wahayo, heli kohenda na djau na djau. Aya, idja carnaval idja, halafu wandru wakaufanya théâtre. E théâtre ila pvala nde wandru wana wandru maduhazi. Nani ya mdzadze hangu Muzalifa wa, wandru wa Kabalatil Komori. Latwifa Said Twahiri marehemu, mdzadze Ali Ali Mrudjae, welewa. Mdzadze Abe Hashim marehemu, Mungu na warehemu, welewa. Wakana Amina, mdrumshe Sharifu, wa Said Sharifu. Wakaya, ani, wakao wandru madzadze wa hindrini, Hadidja Said Azali, Saadia, wala pia wala wa Kabalatil Komori. Halafu idja wandru waka obligé wafanywa théâtre. Mimi nde narengwa nende nakauheza le djimbo la kaubuwa théâtre usiku iyo. Halafu ngapvo wandru wakauzima shihindi kina marehemu Urusa, Mama Rohia, Zahara Jalal Sufi, na wandru kadha wa kadha, Madame Abasi Djusu, wala pia, wala ila, pia ila Banatil Komori. Zama izo ngami mtiti sha tsika waona wakahudja ula hatru wedja we, wandru wefulisi, wana wa, wandru wadjina, tsushinda na sha hata, mdrumshe Ahmed, Monsieur le maire, Ahmed Barwani, Buhairia, tsena haheza yapvo. Welewa. Sha mimi le djimbo lahangu, mi nde natrende nakauheza, ngesa ile mahafali pia ya. Ele djimbo ndali? Le djimbo, salamu dora mreani wa khairi, wa khairi nyi mwaridjilia. Salamu dora mreani wa khairi, wa khairi nyi mwaridjilia. Ze tosa rimnikani, hapvo nyi mwaritukuza pia. Banati ngasi furahani, marahaba mema ripvweshea. Uheza ule djimbo linu, marahaba mendji, ngu, mapicha ndayapvi ndiya hupviro hitsoni? E mapicha niyaona msongodjona Hamada pvala usiku ila nakauheza. Handani, naone Alkamari heli ya djaza ne wandru pia ngwasinganianao ze biye ngwandzo wandjiye. Welewa. Haizo raha, ngamina mapicha heli na, ndini, kadjani lawa raha mana ngami mdru mduhazi sha ntsi mdru mduhazi wakati la tsanki lintsudjua hindrini. Orohoni haho ngawe dje wakauheza le djimbo? Ngamdjiliwa, walona mu hata leo wadjau niuzisao, no wama ndizo nizambao. O wakati uwo, nganyi wanawashe wendji muhezao harumwa ze twarabu ze ntsavuhi linu hau ngawa wadje? Wadisa etwa à partir ya yapvo. Ndo nahadja nadja nakahandisa uheza harumwa etwarabu. Welewa. Ngamfikiri uka handani mwanamshe yakauheza hunu Moroni harumwa twarabu ndami. Ntsudjua ka ngapvo na wasaya, Sha handani ndami nge wandru wadja wakaudunga. Tsitrende yapvo, tsiheza twarabu ya Mataki, tsiheza twarabu ya Sidi Abdallah na marehemu Koko Mwana, tsiheza twarabu ya, ani, ya Ahmed Thabit. Mze Bakari, marehemu, tsiheza twarabu ya Ahmed Thabit. Ila Mze Bakari heza pvadzima. Kangwesheleyo, wanawashe wa Komoria, waramushiwa ne dunia. Tsiheza ya mwana mangu Bembela. Haya, tsiheza na masafarini, ho ntsudjuwa hula, tsende Fumbuni ya Omar Tamu, tsende Ndzuwani, tsende Mwali, tsiwaswili hata Maore. Aripara yo Amina Bwana Umati, sha rende hata rionana na Zena Mdere. Welewa. Wandru wadjiviwa ni rirengwa ndro heli ya kiasi ya lazimu, alhamdulillah. Bwa madzina ha haraka, uvumbuwa mze Bembela, sha mfikiri ka harumwa ye ze ntsambo za Kwali Kamari iho, yapvo pvahundri hukaya ngapvo wazee, ikao ndo wakautrendesha ma, yapvo mdjivumbuwa almarhum, wendji. Wendji wahisa ngwao hakini, welewa Mngu na warehemu walaze pvwema, sha pvaka mze wahangu Ibrahima Halifa, pvaka Madi wa Hadji, pvaka Mahamud Swadik, pvaka Tipati. Tipati, wode Mwinyi, welewa, le djimbo lahe, lo, haini mahala rikohenda, il faut rire bismillah. Welewa, ndini. Mohamed Aya, Darusi. Ngapvo pvaka Mohamed Darusi, nga pvaka Twasi, Abdul Bari. Ali Mbaraka. Ali Mbaraka, ehe. Ali Mbaraka ye ndiye afanya le djimbo ilo la hangu ilo la ouverture yahe, ya Hwal Kamari. Ye ndiye alifanya, après tsi ndo henda iho nenda ni wendremea na Abdul Bari ndo wakaunishangiriya. Ta niwaswili niheze le djimbo ilo. Ya pvaka Mohamed Mbaraka. Apvo ngapvo na Ali Mrudjaye. Ali Mrudjaye, Abasi Djusu, Mzawari, wala piya, wala yo. Fundi Shakira. Ehe, Fundi Shakira, piya Papa Mze Hamadi, ngapvo Said Athumani, ngapvo Salami, piya Salami Djusu. Nduna warehemu. Ngapvo na Mahmoud Mradabi. Ehe, Mahmoud Mradabi, wontsi piya. Leo piya ngwao hakini Mngu ngudjo. Kwatsina udiwa zao wazee, yaani baba Muzdalifa, yaani na baba Ahmed Bembela. Piya wao wakao mbebeni wakao uri escorte. Mana madjimbo mendji surtout ya Banatil Komori, baba Muzdalifa ndo yakaudo yafanya. Présidente yakaya yapvo Latifa Said Twahir. Beramura ibali ya Latifa utsimhara. Latifa utsimhara. Nazido hudja ze ndjema, zitsikaye na lawama. Le djimbo walivumbua pvala mze wahatru Tipati, vedette, ngudjo shinda rinike mna mfuradi. Le djimbo tsi vedette, ye haheza. Bismillah ndjema, bismillah ndjema. Vedette yaliheza marehemu Nasoro, ye mwinyi. Elewa. Bismillah ndjema, dzina lahe Karima, uripve yalo mema, ridumu ha salama. Auladil Komori, Auladil Komori, nde shama sha hima. Ye mikaswa tsi ya haho, wala tsi ya mwananyu. Ye mikaswa tsi ya haho, wala tsi ya mwananyu. Auladil Komori, Auladil Komori, nde shama sha hima. Ehe, omdungano wahaho, wakati kaongo huzwa mwaze twarabu nga mwanamshe aweche. Uka djina nuwaze. Kalongo ndweza harumwa twarabu, ngawe mwanamshe, wakauhafadhi namnadje, wakahubalia namnadje? Wakaunibali mi udjua uka ntso hatru hata elera karibu twarabu ngedjo kahadiswa, badi eka ngarendao safarini mahala ya ule. Nde sa iyo nde nikoudja tsirengwa na kabula mbapvi. Sha wakaudja wenirenga ho dahoni. Rehisa tsiheze twarabu pvala ye ntsina tsena djimbo. Wakauntia ho garini, weniredjeza ho dahoni. Yo nde heli nakaya, hindri. Haizo. Tsiwesha marahaba parce que wakaunihifadhi ha ndrongoo zindji. Ele. Halafu, ripviri ha haraka, ye shama shaho wa Swahili waka pvanu. Ye waka wadjipanga namnadje? Wadzadze wala toujours hata apvasa pvanu ngisho. Sisi watoto rilio pvanu, raha ngisho yao. Waelewa? Eka hale, mana apvasa inu wandru wendji watsambalia, tsambalia. Sha eka mfano wandru wadja vacances, ngapvo shuhuli, si uhundri hati pia pvadzima, ngasina mwananyasi yahundrwa ni ndrongoo, si hwenda rende rimdjua, rika ngasi, ngaripvehao ze hitima, rimpveshea, waelewa, eka ngapvo za humsaidia, rimsaidia. Toujours ngisho, sha owadzadze ndoko owendji waisa walawa, apvasa inu wadzadze rabaki naye pvanu Ngazidja mdzadze Saida. Nde mndru mduhazi rabaki naye pvanu. Sha wabaki pia, mdzadze afariki, mdzadze Muzdalifa afariki, Bi Halua, wala Bi Maulidi, mdzadze Asia, mdzadze Halima Darweshi, waelewa, wendji, mdzadze Hamida, o Madjenini, wala pia wakaya. Sha, Mwenyezi Mungu hatamani hamba yapvo, ndini, udjo warehemu, walaze pvwema rikana Bi Ruzuna, na warehemu hawontsi ya walaze pvwema, inshallah. Kamwa penzi. Halafu harumwa ye wahezadji mashuhuri ikao ndo waishi nawe nao, ulivumbulia Mohamed Bakhresa. Ile beshelea ulo nilo nawe naye ndani. Le beshelea lahangu na mi naye. Leshelea haka fundi, haka mwana mmahangu, welewa. Mana nkado zindji rikaudo, eka hadja Zanzibar hakauniona, tsikahwenda eka hadja, tsikaenda ndani mwona, welewa. Haya, pvo naka hunu harumwa ye Auladil Komori, tsikahumbweshelea madjimbo yahe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, welewa. Rikahwelewana ndo. Le djimbo mashuhuri ikao wendji walirenge lahahe, ikao wendji waliremao ha muziki, kwasha kwatsidjua rambwa wakati nula mndru makhsus, ushindwa rinike mna mfredi wa shendza. Hau lilo djo djipve lahahe, djimbo djine tsundilo. Mwandzani pvona uhundra, roho ngiyo furahani. Mwandzani pvona uhundra, roho ngiyo furahani. Adui kana ushinda, uvundza unu wandzani, ohangu ngawe wahanda, wasaya ntsu tamani. Ohangu ngawe wahanda, wasaya ntsu tamani, ye roho ihutamani, ridungane so waili, ye roho ihutamani, ridungane so waili. Nafusi huamini, uka ngonandzo ha kweli. Nafusi huamini, uka ngonandzo ha kweli. So waili duniani, ho urantsi zo muhali. So waili duniani, ho urantsi zo muhali. Tsena utsi dodjifahari, ba kazina mwiso mwema. Tsena utsi dodjifahari, ba kazina mwiso mwema. Ukaye djo wa khairi, ba izo ndo zilo ndjema. Ukaye djo wa khairi, ba izo ndo zilo ndjema. Udunge yeze ndza kheri, ridje rihundre neema. Udunge yeze ndza kheri, ridje rihundre neema. Mwandzani tsi utsunguwa, ba we ndo ulo na kheri. Zinu piya tsizidjuwa, uka ngodjo ka khairi. Zinu piya tsizidjuwa, uka ngodjo ka khairi. Tsi ndrabo hadjuwa uyo yamtsunguwa, haka khairi naye. Alhamdulillahi, hamrentsi abeshelea la wana. Mngu ngudjo warehemu, walaze wema, insha Allahu. No wana wado djuwa ka wazalwa ka Mngu wapvendze. Ngarudjo baki harumwa wahezadji mashuhuri ikao watsanganya eze damu ya pvanu ntsi dju ne ntsi ya Unguja. Ngamdjo tsaha nivumbuwe Eanzi Bembela. Ushindwa rinike mna mfuradi wa djimbo lahahe. Ulani mwana mmaha, abo ngana Utswenda wa mpara dja. Enda mpara dja heze mwenye kukombea. So rinike mna mfuradi, ngari prévoir yenda ramonde. Ni hanzi ngalioka hona nasi na eka Mngu wapvendze. Yapvo mimi nde ulo, hindri ni wahezizia wao wontsi pia. Izo tsi aibu yena udjo nifanyia, wala tsi ajabu uredjei hona kaya. Ohangu mimi wadjibu, utsaha mwema wasaya. Ohangu mimi wadjibu, utsaha mwema wasaya. Rantsi niweleze ziundjie akili, tsena uishiye tsilatse wa thamani. tsilate wa thamani. Enge mimi ndawe, tsidjo sala mihononi. Nikena mi nawe, djambere lo shani, djambere lo shani. Wo wandzo enda, enda iho watamani. Nawe umdunge utsiredjei dingoni. O hangu mimi wadjibu. Utsaha mwema wasaya. Ngamfikiri ka humpare mwi hadja heza kudjoliheza ndo rahana. Sha kabla udjoka karende ra dhukuru wanu ikao wasawa suli karibu, mwenye uriumba Mwenyezi Mungu. Nde mbuda ya hawakaniyo, akodomba ka husaidia zaidi, mabembelano, sha Mwenyezi Mungu yasa hamtamani, ndi mwananyasi Nasor Saleh. Haukaya ngapvo djimbo tsali lela mbao izo ndrabo bu fulani. Yambisha ukaya wakati ula ka, ila ka mhezadji mashuhuri. Djana waeleza ukaya, eza mazinu zikazi kantsi, habi, havere na ndjeo. Na ndjeo. Ehe, sha mashitsi mashidjashi mvuru, wanu kangwandzo wa mrenge, yende ya hezo, fanya ndrongo pia, hata wakati lazima ni mutarabu ila, rende pvatsu nde renge shindru sha. Hadjari heza le djimbo ilo, ngudjo resheleza lo mbapvi. Izo ndrabo. Izo ndrabo bo fulani, ndrabo nakazwazo mirayani, ndrabo izo ndrabo bo fulani, ndrabo nakazwazo mirayani, ndrabo wakahandza wanitowe mahabani. Ashe, ya paro ziona. Wakahandza wanitowe mahabani. Ashe, ya paro ziona. Zinu tsambiwazo handani, ndjaishiya, ndjazitwama. Zinu tsambiwazo handani, ndjaishiya, ndjazitwama. Mafitina ngwao wendji mdjini, wazimia huri dapvwanya. Eshelea bo mwema wa thamani, wandzani wema wahaho wa rohoni. Eshelea bo mwema wa thamani, wandzani wema wahaho wa rohoni. Wakahandza wanitowe mahabani. Ashe, ya paro ziona. Wapviri no nikaliya marengweni. Ashe, ya paro ziona. Ani tsuka ya ngarandzao uheze madjibu yaho pia sha mena mwangu, wamba kweli ukaya wanu Mwenyezi Mungu arantsi na sina wa rona Mungu, walo rizu manendera waone. Yabo wo Barwani, wo Mhadji Mhudini, wo Ahmed Abdou Said Bembela. Sha fikiri ukaya kamna udjo ufanya mpango unu, pvatsina kari fanya le beshelea la Muhammad Idarus. Waka mfikiri ka miongoni mwa wandru ikao, waka badala wala wazera wavumbua sha pvahe hakana djirma ya beramu pvahe ya uhezi. Madjimbo yahe nga hindrini, ngapvo tsilo adwa, lido, ado liheza. Tsimwangiha tsitoshewa na sura yahahe ndjema, eba na mbendo. Tsimwangiha tsitoshewa na sura yahahe ndjema. Maha mindji ya upotea, kabula na izo ndjaona, maha mindji ya upotea. Kabula na izo ndjaona, e dunia pia, e dunia pia, ilayo kaidofanana. La, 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 tsimwangiha tsitoshewa na sura yahahe ndjema, tsidjina mbendo. Masha Allah, masha Allah. Apvo mbumbu yapvo ndakanga nzuri wafumbu pia, masha Allah, moro dha hewa hezadji wa Auladi Komori, mo kwa tsiwa shashi, no, ngaridjo mba Mungu esha mashantu shiraje, heli shaka. Inshallah, kangwa wengi. Sha ngodjo kaya, ndjadjo kaka livumbua djaro shindana. Marehemu Salami, Salami. Pvahe, Enda urudi salama, wahangu mwana Halima, randzi ngorengwa ha nvu, yapvo kutsina lawama, rohoni ngawe daima, sho matsoni hunihama, zilo muhima rohoni, ngamwambo kuna urudi. Iho hapvehwa kusudi, sha ye hanika miadi. Iho hapvehwa kusudi, sha ye hanika miadi. Rohoni ngawe daima, sho matsoni hunihama. Djaroshinda nao, haka uheza madjimbo na ye Mngazidja, sha haka udopvendza yarenge madjimbo ya Saidia Mohamed Lahrez. Iwe le beshi la wana marehemu Djaroshinda nao. Na mrehemu. Inshallah, djimbo lahe ilo hata marehemu mdzadze wa Abu Mentieni haka udoliheza, handani, handani yende yatrende yaliheza. Ze djimbo la Darweshi. Wende mwanamshe wa pvili, Mari. Mari. Mari hadja haningaria wakati Shakila ya hadja, yo raha ngami lekoli yapvo, Shakila wakati ya hadja. Yo les années 70. Na pvala wakati wa ezi wadi swali. Halafu hadja, pvadja Mazairua, tsena rika pvadzima ndesi nao, na Mari. Mari ndi mwanamshe wa pvili. Mana mfikiri ukaya, warole uko kwamba kantsi ndjema mwanamshe na uwezo, uwezo. Bahe Mari hadja. Halafu ndo ya hadja hadja ningaria rika uheza Swahili. Halafu le djimbo linu la Djaroshinda lipvi omboka kauliheza. Maha mindji tsihutamani, dalili zirambulwao. Leo pvo wani waswili, furaha ndo nionao. Maha mindji tsihutamani, dalili zirambulwao. Leo pvo wani waswili, furaha ndo nionao. Tsinitine dhwana zindji, hondziani nipvirao. Izo bure bo waheri, esa wendo nihwandzao. Nyandzo kazindja hidzani, ohe mwinyi urendwazo. Waili wadjitamani, nanyi ngamzionao. Waheri kurantsi dhwana, wanandza pvo nihwandzao. Wakati ulu nunu, madjimbo waheza pia, kapvatsi mwanadamu kapva uvumbulwa, ka mwanamume hau mwanamshe, sha nge tsohamba ila meli, ula mri, ila tunda, ila baua. Ile djimbo la leo ngoliono namnadje, ni madjimbo ya wakati makauheza. Makati rakauheza sisi, ngone madjimbo nayaheza yapvo yontsi pia. Yayo haini mdru ulo ne akili yahe, udjo kantsi yadjeleze. Pvala Nasoro haka handadje. Epvala Bembela haka uhezisia ndo. Epvala Muhamadi Mbaraka hezisia ndo. Welewa? Haini mdru ngudjo djiuzisa. She madjimbo ya apvaha ya leo, hata katsina sens. Parce que tsodunga ngodjo isha mwanamshe adeziwa ba, ba, ba. Wewe mwenye eheli udjishilia ngotsongona hama zila we nde wambiwao. Ngono, haize rendo tunde madjimbo wa pvandzi walio apvasa inu. Ntsu warema, yo haini mdru ngeni guyahe, sha ohangu mimi, katsunika hata valeur itsoka yontsi. Madjimbo nde ya hale. Ndo angalia madjimbo ya Simimo, ngodjo hundra ya Habibi Baraka, ngono. Sha pvasa inu ngodjo hundra tsidji gula gula, hundra tsidji mtarimbo, tsidji hindrini. Kaitsina mana hata, kaitsuonesa hata etwarabu. Ngiyo na valeur hindri ndo tsohenda pvala, wandru wende watriye omshago, wambe izo zawadjibiye, wadunge ndziya wendza. Sha hale wandru wakauka ntsi, haini mdru aishiliya. Epvala mwishiya djana, le djimbo lakauheziwa pvala, epvala ola hezi ziando. Alafu mdru djambo djambo djibwe kaje ni siasa. Welewa. Halafu Shakila, hantsi za beshelea ya djimbo pvanu tsidjubu ko, mdru kaulisha pvaha msomba ula katsudja tambuliha zodje, ani wamenye madjimbo ya aswili, watsono da watsa. Ingo shimna mfuradi wa hongera. Lakini tunaupongeza umoja wa wanawake. Le djimbo Shakila kauheza kau hindrini yahe wanawashe. Udzima waho wanawashe. Ngapvo rinike lo, ili ridje karishilidja rile zingare, tsiku yahe tarehi, yahe tarehi 8 yaho mwezi wa marsi yaho mwaha, nidje nike miongoni mwa madjimbo ikao, kutukusa ngwalizunga yali madjimbo Shakila, kaweza ujamaa wa mdrumshe. Ujamaa wa wanawashe, ila kaidjandisa pvasa inu, sha iyo rangu hale wandru wado wanilia. Mama Safia Kawawa ndiye shujaa wa kike. Wo nde mwanamshe handani adjitolea volontaire udaiyo wanawashe. Kiongozi maridha, Rabi Mola mweke, kazi yake sawasawa wala isirudi nyuma. Apvasa inu hata ngasina présidente Samia Suluhu. Welewa, apvasa inu le djimbo loheziziwa présidente wa. Ukaye hazi yahe ngaendao sawasawa, wala itsiredjei dingoni, mana ngwendeso hama heli mwenye Magufuli ya irantsi nde heli yendao. Halafu le djimbo? Le djimbo. Mana mfikiri wakati la hadja pvanu, rodo tsina ndo amba kaya hongera Said Ibrahima, hongera. Ani, ila ndo tukuza wandru walo pvala, welewa. Sha le djimbo nde heliyo, lakini tunaupongeza umoja wa wanawake. Nchini ni mwangaza. Hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yo we, hongera. Mama uchungu, mama uchungu. Hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la ugele linauma mno we, we. Mama uchungu, mama uchungu. Hongera mwanangu we, hongera mwanangu, tumbo la ugele linauma mno we, we. Linauma mno we. Oye, linauma mno we. Haya, linauma mno we. Oye, linauma mno we. Haya, linauma mno we. Oye, linauma mno we. Oye. Fahamu kuna wabaya, wabaya wa mitaani. Yameingia mashaka, sijui chanzo ni nini. Ndoa nyingi hupotea, wallahi ni mtihani. Bibi utaaibika usipokuwa makini. Wajane wapaliliwa kama mpunga shambani, eti aje hapa. Tuhangaike naye, tuhangaike naye, eti aje hapa. Tuhangaike naye. Lakini tawi uloshikilia ubora uchunguzeni, kama linalo kasoro mapema rekebisheni. Wakusanya wavyele wa kike na kuumeni, usipouziba ufa hautadumu jamani, eti aje hapa. Tuhangaike naye, tuhangaike naye, eti aje hapa. Tuhangaike naye. Twashangilia. Jamani, bi harusi mtoto wa watu. Jamani, bi harusi mtoto wa watu. Umemzindua. Umemzindua. Tumemzindua kwa Yasini tatu. faida hindri nkuu, hawe faida wayihundra wa mdungano waho ne Auladil Komori? Ani, e faida nayihundra uka wandru wanidjuwa kami uheza ngamina wandru pvoko hamba, sihumdjuwa, sihumdjuwa, sha mimi ntsuwadjuwa. Sha wendji wandru waniono pvo nihezao, tsende hula tsiheze, tsende hula tsiheze, presque wandru wendji wahundjuwa heliyo. Sha Auladil Komori, e faida nayihundra ndiyo ka wandru wanidjuwao, sha tsi ukaya tsini kwafumvula mali au tsifanywa ndrongoo kadha au hindrini. Tsidjitolea volontaire, watwania wahe baina Banatil Komori ne Auladil Komori, ba sha kapvatsi contrat ya kaya pvala ndrongoo kadha. Wasiya hindri ndo wadjondza unikwa na zidjana leo, harumwa upande waho uhezadji, hau ndrongoo hindri ndo wadjo tamani usoni mwe shama leo, ikao ono kwatsushiishiya e shama shahatru Auladil Komori? Yo masuala mayili hadzi. Wasiya wangu ndjo hamba ukaya, tsidjomba walio yapvo, walio apvasa, parce que wendji waisa hende. Sha wala walio, watsi décourager hena wazingare shila shama washidjuse shihe dju, heli shike hama hale. Welewa? Nano wanazidjana wandzo waheze apvasa inu, na waheze madjimbo yalo na sens. Sha watsiheze madjimbo n'importe quoi, welewa? Katsina ta valeur. Yo ndo wasiya wahangu. Halafu amo mwana no hatru ndrongoo hindri ndo wadjwandza ikao ngono karidiwa za mvara tsu udhukuru, usoni maesha yaho, usoni shama, usoni le djimbo. Izo nadjo handza tu niwambiye ukaya nano wanawashe wa Banatil Komori walio, kaulazimu wandru waredjeze ila Banatil Komori ya hale, mana ngwao. Alhamdulillah, ngapvo walo yapvo, welewa, wandru wake wende usoni, sha wandru wasisodorudi dingoni. Ba izo ndizo na. Ile djimbo la mwiso lahatru la ubaya, notsi ndo la ubaya mpango. Djimbo namnadje la hangu la haho mimi liwandza, reka la haho, reka la mhezadji mashuhuri kono uko mwandza. Piya ngwadjishangazao, ehe liridunganao, mida mindji ipvirao, kapvuzi badilihao, husuda ngariremwao, notsi upvendza yahao. Sha ndapvo rilo udo, sha ndapvo rilo udo, wahaina wandzanao, wahaina wandzanao. Sabu pvao wakozao, ko watso urenda pvao, sabu pvao wakozao, ko watso urenda pvao, hata mwiso malalao, hata mwiso malalao, watsambaze wandzanao. Waka ikao, makhsus ikao, waka Monsieur Propre, waka almarhum Abbas Youssouf, Abbas Youssouf. Salim Mahmoud, Monjoli, Said Ibrahim Mohamed Darusi, ikao ngudjulihani hano he station ya pvala Zilimadju, station Mamura. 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 Aha. Wandru wanu, haka waona pvadzima wakati wahe twarabu. Kiyadjo mkinishiha rifanye mpango wa Auladil Komori, basi nakari udhukure madzina ya. Madzina yahao, izo kweli. Mana ngamfikiri uka huenshi muda mwema naona, hususwan kahuyenshi harusi ya Said Ibrahim Mohamed Darus, Mamura. Mohamed, Said Ibrahim Mamura. Said Ibrahim Mohamed Darus, shaka djana le dzina la Mamura. Mamura. Ile beshele lilo, kando wakati la Shakila Haji. Ile beshele lilo nilo matsoni ha. Ni wandru wanu, yaani, na wavumbuwa pvanu, za Abbas Youssouf, Salim Mahmoud, Monjoli, Said Ibrahim Mohamed Darusi, Monsieur Propre. Waka ma volontaire wahe shama, waka ushangiriana, ha nvuu, ha Ndini wandru wendao mahala, e magari, wadjuwe wandru wendao ne haini ndrongo, wandru wende wangaliwa iho mahala wendao, watsitaabihe. Izo zontsi pia izo zitsoka hindrini zahao. Waelewa, haizo. Oshakila tsena yahadja, ndeheli iyo wadjeni, bese pvala rikavini, waka wanikwa nyumba hunu. Mze. Ehe, baba. Ehe. Baba. Ehe, hambaba ho, mze Kudra, iho ndiho wadjeni, sha waka wavirilia wadjuwe wali, walaladje, wadjuhadje, wahindrini, ani waka ne courage yahe shama, ne valeur yahe shama. Nde. Ngapvo ridjo karifanya kosa kuu, ngaritimizo mpango wunu, basi na kareshi na le djimbo la yatima. Wewe heli walele, wale djimbo la likantsidi. Makala miongoni mwa madjimbo mashuhur yahe Auladil Komori. Hata pvasa inu raha kalidja démodé. Haini sala heziwa mndru tso ishelea ukaya Nasor Swaleh haheza le djimbo lila ukaya hayi, mayatima, hala hala wandru wangalie mayatima. Leo eka tsifu lazimu wanashe wangu, hau wandzani wangu, wadjuo hindri nde, hindrini yahe le djimbo ilo. Nasor yakauheza. Ena ushindo, ena ushindo, nasaidie yatima. Ena ushindo, ena ushindo, nasaidie yatima. Risirantsi ukanda sinao, riwarende na zilo ndjema. Yatima hulila, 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 tasina djiyo. Tasina djiyo yatsahao kapvana, swibabu kana baba wala mama. Wananyasi waisa waritrendeya, wadjibu wahatru yatima uwalela. Ikedja amana uhatru, yahatru raha ndzidziwa. Ikedja amana uhatru, yahatru raha ndzidziwa. Yatima riwahezi, wasi, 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 iyo nde sharia, iyo nde sharia. Mtsike wa dziro, utsoamba hindru, iyo nde amri, nde amri ya Mola wahatru, usiku wahahe. Usiku wahe, ye haki, ngarilindiwao. Wananyasi waisa waritrende, wadjibu wahatru yatima huleya. Ike nde amalo hatru, yahatru raha ndzidziwa. Ike nde amalo hatru, yahatru raha ndzidziwa. Yatima riwalele, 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 riwalele. Sharia, iyo nde sharia. Waangalizi watukufu wa heze ndzia za mawasiliano za MTV Kasmu, rika pvwadzima ne mwananyasi Thamra Mohamed, hautowa ye tarehi yahe harumwa ye shama sha Auladil Komori, hata ya unga mwisho. Marahaba mendji, na kushukuria wakati unu, warifurahisha roho yako, he madjimbo, he hadisi yaho, na umba ngu mpango unu, uhundre wandru wa usaidi, ubaki haukaya, kusudiwa mpango unu ndo kari hentsi tarehi ya unu ikao ndo mwandzi he tarehi ya hentsi, ilo wadjao hale, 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 hale iyo, wadongo, wadongo na ze sura za wandru, itso kaya mra dongo kaya, ubula fulani au fulani, djau makusudi hatru kaya, ndo mndru nari mwa ze ndzia za mawasiliano zo pvondze, zinu za ambao ha ndzia za internet, ndo nde tarehi ya wandru ikao ndo wa sherehi le djimbo la Komori, wa nisa ze zama za Komori. Ngari mbushuri ya usiku mwema wa kheri na miandji ngarangao udjiro. ronane harumwa mpango wasaya pvwadzima na mzaji hau mremaji. Mashukuru, waesha Auladi Komori, auladi Komori, shama sha Hindu. Shukran.